þakka sagnfræðingafélaginu fyrir þann sóma sem mér sýndur með því að bjóða mér að halda hér fyrirlestur efni sem ekki aðeins áhuga mál mitt, heldur líka deilumál, ekki aðeins á Íslandi, heldur líka í öðrum löndum og endurspeglar mjög ólík heimspekileg viðhorf, það að segja fátækt. Og ég ætla að reyna að einbeita mér að fátækt á Íslandi 1991 til 2004. Og gamla sígilda fátæktarhugtaki sem endurspeglas best í íslensku orðinu fátækt. Það skortur á lífsgæðum, það að segja, það að litla að taka, fátækt. En, og það kemur fram hjá Adam Smith og öðrum sígildum höfundum, hagfræðingum á 18. og 19. öld. En síðan kemur Hegel í réttar heimspeki sinni með annað fátæktarhugtak sem hefur síðan verið mikið notað. Og það fátækt sem andstæða við auðlegð. Og Hegel í réttar heimspekinni lýsir í rauninni yfir stuðningi við kapitalismann, þó hann noti alls ekki það orð, en segir hins vegar að hann sé, hún sé ábótavant. Kapitalismin steypi ákveðnum hópi manna í örbirð. Þessi hópur upplýði sjálfan sig sem útskúfaðan, hann verði fyrtur og það þurfi eitthvað að gera til þess að bjarga honum. Og margir hafa bent á það, þar á meðal Stefán Snævar, heimspekingur, að lýsing Hegels í réttar heimspeki sinni á annmörkum kapitalismann sem bæta þurfi úr með ríkisafskiptum og endurdreifingu tekna, minni mjög á kostninga stefnuskrá og framkvæmd jafnaðamanna stjórnarinnar í Svíþjóð og ég sammála honum. Ég held að minn góði gamli lærimeistari Karl Popper hafi oftúlkað Hegel sem stjórnlindan eða íhaldsamann eða jafnvel alræðis sinnaðan. Ég held að Hegel hafi í rauninni verið einn af tveimur heimspekingunum sem að útbúa hvað dýfsta málsvörn fyrir jafnaðarstefnu. Og hann segir að leiðin til þess að komi veg fyrir rótleysið, upplausnin og vonlausið sem að grípa sig þegar ákveðin hópur sé útskúfaður, það sé þessi ríkisafskipti sem að til þess að sænskir jafnaðarmenn beittu sér fyrir. Annar að mínum dómi, dýfsti hugsuðurinn, sem reynt hefur að blása lífi í jafnaðarstefnu og sem jafnaðarmenn á Íslandi hafa sérstaklega litið til, John Rawls, bandaríski heimspekingurinn og prófessorinn í Harvard, John Rawls. Hann nálgast fátæktarhugtakið úr dálítið annar átt. Hann spyr, í hvers konar þjóðfélagi myndu við vilja búa ef við værum undir fávísisfeld og vissum ekki hvað myndi gerast við okkur sjálf í slíku þjóðfélagi? Og hann kennst að þeirri niðurstöðu að það sem við myndum gera væri að reyna að tryggja sem best kjör þeirra sem verst eru settir, lítilmagnas í þjóðfélaginu vegna þess að við vitum ekki nema að við lendum í þeirra hópi. Við getum orðað þannig að það sem að John Rawls vill gera það að hafa gólfið í þjóðfélagshúsinu eins hátt og hægt er. Það í stórum dráttum hans niðurstöða í að Theory of Justice sem kom út 1971. Og þetta hefur stundum verið kallað að hámarka lágmarkið. Þannig að tekjumunur er þá að því hans réttlætanlegur að hann tryggir sem best kjör lítilmagnas. Kenningas er að vissulega flóknari vegna þess að hann með frelsislögumál sem framar þessu jöfnunarlögumáli en þetta það sem hann segir tekjumunin. Hann þá að því aðeins réttlætanlegur að kjör þeirra sem vesturu settir séu sem best. Og við sjáum það á þessari mynd hér. Við með tvö ríki og bláa súlan eru tekjur þeirra fátækustu og rauða súlan eru tekjur þeirra ríkustu. Þið sjáum að þessi tvö ríki eru A og B og samkvæmt kenningu Jóns Rawls er alveg ljóst að ríki A býr við réttlættari skipan en ríki B vegna þess að þeir sem að vestur settir eru betur settir þar heldur en í ríki B þó að tekjumunun á milli þeirra ríku og þeirra fátæku séu talsvert meiri þar heldur en í ríki B. Það mikilvægt að hafa þetta í huga fyrir það sem á eftir kemur þegar við ræðum þetta jafnvel fram á síðustu daga. Og ef við ætlum að velta fyrir okkur kenningu Rawls og nálgast viðhansætti með henni, með kenningunni sem hér á Íslandi viðurkennd heimspeki jafnaðarstefnunar og við skulum rökræðuna vegna setja á okkur hatt jafnaðarmannsins og spyrja hvar eru þeir best settir. Og svo við til að lífskjör og atvinnufrelsi hafa verið mæld í 144 löndum í mælingu sem að birtist bara fyrir örfáum dögum. Og fyrir árið 2010. Og það er birt það sem kallað er vísitala atvinnufrelsis
Index of Economic Freedom. Og það hægt að fræðast þetta og hérna vönduðu vinnu sem að býr á bakvið þessa gagnasöfnun alla í, á netsíðunni freetheworld.com. Og vísindala atvinnufrelsisins, hún ræðist af fimm þáttum, umfangi opinbers rekstus, skatta og fyrirtækja, lagalegu umhverfi og friðhelgi eignarréttarins, aðganga traustum peningum, frelsi til alþjóðaviðskipta og reglum á fjármáls- og vinnumarkaði og fyrirtæki. Og ég tekur þetta fram að við erum að mæla hversu frjáls hagkerfin eru, hvert atvinnufrelsið Við erum ekki að mæla ýmsa aðra hluti eins og til dæmis aðgangað hreinu vatni eða skólagöngu eða hamingju eða annað þvíleitt. Það getur alveg að séu sterk tengsla milli þessu atvinnufrelsisins að það ekki það sem við erum að mæla. Við erum aðeins að mæla atvinnufrelsið í þessum hefðbundaskilningi Adam Smith. Við erum bara að spyrja þeirra spurningar hvernig eru hagkerfið þegar eru frjáls. Og hinnar almennu niðurstöður af þessari mælingu eru að frjálsustu hagkerfin í Hong Kong, Singapúr, Nýja-Sjálandi, Sviss og Ástralíu. Og það dálítið athyglisvert vegna þess að þið sjáið að fjögur af þessum fimm löndum búa við hinn engilsaxneska arf og fimmta landi sem Sviss. Það auðvitað land sem á gamal gróið, stendur á gömlu merg og hefur verið býsna frjálst alla tíð. Þannig að þetta eru fimm frjálsustu hagkerfin í heimi. Ég ekki að segja þessu bestu hagkerfin, ég ekki að segja íbúðan þessu hamingjusamastir, ég aðeins að segja eftir svona viðurkenndum mælikvörðum að hvað atvinnufrelsi sé, atvinnufrelsi mest í þessum fimm hagkerfum. Og það sem að kemur í ljós í mælingunni að atvinnufrelsi hefur verið að aukast síðustu áratugina allan heim. Og það auðvitað líka það sem við höfum séð. Heimurinn hefur verið að tengjast og við höfum verið að snúa aftur til ástandsins fyrir 1914 þegar eins og A.J.P. Taylor sagði, hinn frægi sagnfræðingur, eini vitnisburðurinn um ríkið var hinn vinalegi lögregluþjónn á götuhorninu rétt hjá okkur. Því að þá tók ríkið svo lítið til sín af skatttekjum og við erum tiltölulega lítið var við það og menn gátu ferðast allstaðar í Evrópu án þess að þurfa vegabréf eða búsetu leyfi. Þannig að það sem að kemur í ljós þegar að þetta mælt að það sterkt samband á milli atvinnufrelsis og góðra lífskjara. Því frjálsari sem hagkerfin eru, því betri verða lífskjörin. Það annað sem kemur í ljós sem mjög athyglisvert og myndi hafa verið ánægju efni fyrir Hegel, það að hlutur hinna fátækustu, þeirra sem Hegel hafið áhyggjur af réttarheimspeki sinni, hann ekki lakari í frjálsustu hagkerfunum en annars staðar. Og ef við tökum ekki hlut þeirra í landsframleiðslunni sem bara ein leið, heldur tökum bara einfaldlega kjör þeirra í krónum eða dollurum, þá eru þau langbest í frjálsustu hagkerfunum. Og það það sem að Rawls myndi hafa horft á, gólfið. Hér sjáum við þróun atvinnufrelsis í heiminum og við sjáum það að það fer að aukast talsvert mikið upp úr 1985. Þannig er hámarkið þessi þróun 2005 og síðan hefur það verið býsna stöðugt. Þannig að þrátt fyrir lánsfjárkreppuna árið 2007-2008 þá hefur atvinnufrelsið svona í heild ekki minkað í heiminum sem er kannski eitthvað sem kemur okkur á óvart. En hér sjáum við hið sterka samband atvinnufrelsis og góðra lífskjara. Ef við skiptum þessum 144 löndum sem mæld voru árið 2010 í fjórðunga og eftir í hversu frjálshagkerfin eru, þá sjáum við þarna efstu súluna, það eru lífskjörin á mann, þar sé verg landsframleiðsla mann í dollurum árið 2010 og þið sjáum hvað lífskjörin eru feikilega miklu betri í þessum 25% frjálsustu hagkerfunum heldur inn í hinum og hvað það sterk tengsla á milli atvinnufrelsis annars vegar og góðra lífskjara hins vegar. Nú gætu menn auðvitað sagt að orsakasambandi væri annað, að ástæðan til þess að þau séu frjáls aftur þessu rík, það alveg hugsanlegt að það sé. En það ekki eins samfærandi kenningu hinn vegna þess að langflest þessi hagkerfi eru raunar öll, voru frjáls áður en þau eru rík. Það að segja að þau eru rík smá saman 18. 19. og 20. öld, eins og til þess viss og annað, þannig að það miklu eðlilegri skýring á þessu sambandi sem þarna, þessu sterka sambandi með atvinnufrelsi og lífskjara, að fyrst voru þau frjáls og svo síðan urðu þau rík, vegna þess að voru frjáls. Og það auðvitað líka í samræmi við kenningar hagfræðinar, Adam Smiths og annarra slíkra. Þá komum við að því sem að skiptir máli fyrir þetta viðfangsefni okkar í dag. Það hver er hlutur hinna tekjulægstu að meðaltali í þessum tegundum hagkerfa? Ef við skiptum þeim í þessa fjóra hluta, þau frjálsustu hagkerfin, næst frjálsustu og svo framvegis, þá kemur í ljós að hlutur þeirra fátækustu
ekkert minni í þessum frjálsustu og ríkustu hagkerfum heldur en í hinum. Og hlutur þeirra auðvitað ekki mikill, 10% sem eru tekjulægst, það ekki nema rúmlega 2,5% af landsframleiðslu í þessum löndum að meðaltali í ríkustu hagkerfunum, sem þarf ekki að koma óvart því við erum að tala fágætasta fólkið. En hluturinn sem sé, hann verður ekkit minni eftir því sem að hagkerfum verða frjálsari. Þannig að frjálsustu hagkerfin búi ekki nauðsynlega við ójafnari tekjuskiptingu heldur en hinn hagkerfin. Það mjög áhugavert að sjá þá niðurstöðu. Það svona allur gangur á því eins og þið sjáum við á þessari mynd. En það sem eftir því mikilvægara ekki hver hluturinn í landsframleiðslunni, heldur hvaða meðaltali menn njóta í lífskjörum í þessum ólíku tegundum hagkerfa. Ófrjálsustu hagkerfunum, næst ófrjálsustu hagkerfunum, næst frjálsustu hagkerfunum og þeim frjálsustu. Þeir sem eru 10% tekjulægstir í þessum þjóðfélögum því það reiknað út í þessum mælingum. Og það kemur í ljós að þeir sem eru tekjulægstir, þeir eru með miklu betri tekjur í frjálsustu hagkerfunum, þeim 25% hagkerfa sem eru frjálsust, heldur en eru með í öðrum hagkerfum. Þannig að þetta eru mjög athyglisverðar niðurstöður ef við erum eins og Hegel og Rawls með áhyggjur af þeim sem eru fátækastir. Þeim fátækastu vegnar bersýnilega best í hagkerfunum sem eru frjálsust. Ef við lítum síðan á hversu margir hinna fátæku eru og miðum þá við Alþjóðabankan sem að telur að mennsu örsnauðir eða eru með undir 1,25 bandaríkjadala á dag í tekjur, þá sjáum við það að það eru langfæstir fátækir í frjálsustu hagkerfunum og langflestir eru fátækir í ófrjálsustu hagkerfunum. Þá skulum við aðeins víkja að því hvað þessar mælingar segja okkur Ísland, þessar mælingar sem vera að vera birta fyrir nokkrum dögum. Árið 2004, sem ég hef nú valið með sem viðmiðunar ár í þessum umræðum eða greiningu á fátæktin á Íslandi, þá var íslenska hagkerfið eitt af frjálsustu hagkerfum í heimi. Það var þá 13. Frjálsustu hagkerfið samkvæmt þessari mælingu og þá voru 130 hagkerfið mæld. Síðan samkvæmt þessum tölum sem birtust fyrir nokkrum dögum, þá íslenska hagkerfið orðið miklu ófrjálsara heldur en það var. Núna það 65. Frjálsasta hagkerfi af 144 hagkerfum sem mæld eru. Þannig að það ekki lengur í einu sinni frjálsasta fjórðungnum af hagkerfunum eins og öll hinn Norðurlöndin eru, heldur það í næst frjálsasta fjórðungnum af hagkerfunum. Þannig að Ísland hefur hrapað með hinn Norðurlöndin og það af Norðurlöndunum sem með ófrjálsasta hagkerfið sem Svíþjóð, það í 30. Sæti. Ísland í 65. Sæti, Svíþjóð í 30. Sæti og á hraðri leið að meira frelsi því að til dæmis árið 2009 þá var Svíþjóð í 39. Sæti af 141 landi en árið 2010 þá í 30. Sæti af 144 löndum. Og hinn Norðurlöndin, til dæmis Finnland í 9. Sæti og Danmörk og Noregur í svona á milli 10. Og 20. Sæti. Þannig við sjáum það að Ísland hefur farið algjörlega úr hópi Norðurlandana í atvinnufrelsi og yfir í hóp með hverjum, já það með Sáti Arabíu. Það það land sem í 65. Sæti með Íslandi. Og það mjög athyglisvert að Svíar að hverfa frá því sem kallað var sænska leiðin hér áður fyrir sem var kerfi mjög mikilla ríkisafskipta og harra skatta, eins og endurspeglast í þessum tölum um atvinnufrelsi. Og hér sjáum við þetta svart á hvítu. Hvaða atvinnufrelsi hér hefur hrapað mikið á síðustu 3-4 árum og hvaða jókst mikið, já, bara áranna frá 1985 til árið 2005. Þetta mjög skýr mynd af því sem það var að gerast. Það þýðir hins vegar ekki, hér hafa orðin einhver sérstök frjálsíku bylting eins og stundum var talið. Það sem gerist var að íslenska hagkerfi færðist þá nær hagkerfunum í grannríkjunum sem voru Bretland, Bandaríkin, Norðurlöndin, Holland og önnur slík lönd. Það var í rauninni það sem gerðist. Það var ekkit stórkostleg frjálshyggjubylting. Það var eingöngu það að hagkerfið opnaðist og varð mjög svipað að samsetningu og í grannríkjunum, okkar vinaríkjum. Það var ekki eins og Sádi-Arabía, það var frekar eins og Noregur, Danmörk, Bretland, Bandaríkin. Nú það eru nú flestir sem takundi það að það hefur verið hér mikið framfara skeið árið 1995 til 2004. Og ég segi 1995 vegna þess að það var hér lægð hagsveifla niður á við 1991 til 1995 þessum við munum, það var það skerði á þorskaflan mikið og það var margvíslir erfiðleikar sem steðjuð að. En það ástæðinu þess að þá var gripið til, það skiluðu sig frá 1995, þannig að hér mikið góðæri 1995 til 2004. Verðbólga hjaðnaði, fjárhestur úr opinberum sjóðum hætti, ríkisfyrirtæki voru seld og voru notuð
til þess að greiða niður skuldir eins og opinbera sem nánast hurfu. Það var stöðuleiki í sjávarútvegi og lífskjör í Íslandi bötnuðu þriðjung. Það engin sem dregur í efa að þetta góðæri var til. Spurningin var bara, tók allir þátt í góðærinu. Og því var haldið fram fyrir kosningarna 2003 að nú um það leiti 2003 þá væri fátækt hér meiri en annars staðar á Norðurlöndum, merkjanlega meiri. Og það var fullyrt fyrir kosningarna 2007 að hér væri ójöfnuður meiri, tekjuskipting ójöfnari en annars staðar á Norðurlöndum. Og það býsna þar að segja og þá var miða við tölur. Það mikilvægt áttast á því að þær fullingar sem þá komu fram voru með tölum frá 2004. Í umræðunum þessi mál 2067 þá var talað tölurnar frá 2004. Og það nákvæmlega það sem ég ætla að tala hér. Það hvernig ástandi var árið 2004 og árin á undan. Því að tölurnar koma yfir þetta nokkrum árum síðar heldur en ástandi sem tölurnar mæla. Nú, það eru til margar leiðir til þess að mæla fátækt. Ein leiður yfir þetta skilgreina bara eitthvað í tekjulágmark og ef þú undir því þá ertu fátækur, skulum segja 150.000 krónur, ef þú undir því þá ertu fátækur á mánuði. Síðan sko algengasta fátæktarhugtakið, það að þú telst fátækur þegar þú ert með tekjur sem eru hérna, undir helmingi af því sem kallar miðtekjur. En það eru tekjurnar sem skipta íbúum í einu landi í tvo jafnfjölmenna hópa. Síðan hefur Evrópusambandið og Hagstofa þess tekið upp nýja mælingu sem að kalla hættu á fátækt eða risk of poverty og þá miðað við að menn sem með undir 60% af miðtekjum. Og það rétt að vekja athygli á því að þessi tvö síðari hugtök og ég ekkert á móti að mæla fátækt með neina þessum hugtökum og ég tel ekki þeirra sér rétt og ekki þeirra sér algjörlega hérna rangt heldur. Þetta eru bara ólíkar leiðir til þess að mæla fátækt. En tvö síðari hugtökin þeir mæla hlutfall, ekki í rauninni kjör hinna fátækustu þar að segja hvort þeir geta keypt bíl og þvottavél og ískáp og mat. Heldur einfaldlega hvar þeir eru miðað við aðra í þjóðfélaginu. Þannig að það eru hlutfallsleg fátækt. Svipað og Hegel auðvitað rættum í sínum fræðum í réttar heimspekinni. Og Stefán Ólafsson sem gerir nokkuð þann sóma kom hingað í dag og Harpa Njálsdóttir, þau mældu fátækt á nokkrum árum. Stefán komst þeirri niðurstöðu, hann birti mikið þetta, að árið 1988 það 8% Íslendinga verið talist fátækir og hann notaði hlutvarslega fátæktur hugtækið þar að segja með undir 50% miðtökjum. 7% Íslendinga hefðu mælst fátækir 1997 til 1998. Og Harpa Njáls, hún komst þeirri niðurstöðu að 7-12% Íslendinga væru fátækir árið 2003. Og þegar haft í huga að það voru talsett lægri hlutföll, eða nokkur lægri hlutföll á Norðurlöndunum, 4-5% af Dana, Norðmanna, Svía og Finna, sem að töldust undir þessum fátættarmörkum, til þessum hlutfærslega fátættarmörkum, þá var niðurstaða þeirra Stefáns og Hörpu að Íslendingar væru nokkuð fátækari heldur en hinna Norðurlandaþjóðunar. Þess ber að geta þó ég telja að skipta nú ekki öllu máli, því að auðvitað má mæla fátækt á alla vegu. Að fátættarhugtak Stefáns í hans mælingu var dálítið annað en fátættarhugtak Hörpu. Harpa miðaði við ákveðu bara lágmark sem að menn væru undir í svona tekjum, í krónum, en Stefán við þetta hlutfærslega hugtak sem algengara í opinberum skýrslum og hagskýrslum. Og þetta var talsveit kosningamál árið 2003. Þið sjáu hér fyrirsögn í Morgunblaðinu það að 7-10% þjóðarinnar búi við fátækt og það var niðurstaða Hörpu. Og Harpa fól á fund forseta Íslands og færði honum bókina og það kom fram þar að fátæktin hérna væri út af því að velferðarstefnan hefði einkennst eins og segir þessari frétt og var úr frétt og tilkynningu frá borgarfræðasetri sem að stóða bókinni. Íslensk velferðarstefna hefði einkennst að hugmyndafræði sem sé í samræmi við kenningar fyrir frjálshyggjumanna mótun velferðarríkja. Þar sem markmið að halda útgjöldum eins og opinberi í lágmarki og fyrir vikið séu lága bætur og svo framvegis sem einkenni kerfið. Og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir sem þá var forstjóraþrefni samfylkingarinnar, hún sagði í ræði Borganesi að þessi bók Hörpu Njáls væri sín biblía.
Ég ætla að bæta við að síðan komi ljós að talsvert eða mikið af bágum kjörum, sérstaklega í Reykjavík, mátti rekja til þess að í tíð Ingibjörgar Sólrúnar sem borgarstjóra höfðu bætu til einstæðra mæðra eða foreldra verið skertar. Og þá hættu nú mikið umræður þetta mál. En svo líður tíminn og þá koma fram mælingar. Hagstofa Evrópusambandsins gerði mælingu á fátækt á Íslandi fyrir árið 2004. Þannig að svona komið dálítið söguleg niðurstaða í þessa deilu sem þá urðu hvort að fátækt hér væri meira en annars staðar á Norðurlöndum. Og samkvæmt mælingum Hagstofu Evrópusambandsins þá var, ef við notum gamla mælikvarðan sem 50% af miðtekjum og minna, þá voru rúm 5% Íslendinga sem voru undir fátæktarmörkum. En ef við notum nýja mælikvarðan sem að Evrópusambandið vildi frekar nota sem hætt á fátækt, Þá kom í ljós að hætta á fátækt var minnst í öllum löndum í Svíþjóð, en næst minnst á Íslandi. Þannig að, og við erum að tala Evrópusambandsríkin, einhver ríkustu ríki í heimi. Þannig að ef að hættan á fátækt var næst minnst á Íslandi, þá var, og ef Ísland var með betri meðaltekjur og mannheldur en Svíþjóð, þá einhverjum þýtti það að lífskjör fátækra voru á Íslandi skárri en nokkur starf annar staðar, þó að auðvitað leið af eðli máls að lífskjörin af fátæku eru aldrei góð. Og það kom í ljós að hættan að fátæktar mest á aldrinum 16-24 og það út af því að fólk sem í skóla og vinnur hálfa vinnu, það með lægri tekjur en aðrir, en hún var minnst á aldrinum 50-64 og það líka eðlilegt í það að fólk sem búið að koma sér fyrir. Hér sjáum við þessa niðurstöður Hagstofu Evrópusambandsins hættu á fátækt árið 2004. Og þið sjáum þarna nokkur lönd, það dálítið fróðlegt að skoða þau, Írland þarna lengst til vinstri og síðan eru Bretland þarna og þið sjáum að hættan á fátækt talsvert meiri þar en á Norðurlöndunum. Ef við tökum Norðurlöndin 5, þá eru Danmörk, Finnland, Noregur, Ísland og Svíþjóð og við sjáum það að Ísland með næstminnstu fátæktina af Norðurlöndunum árið 2004. En hvað skýrir þetta misræmi á þessum fullyrðingum sem komið höfðu fram áður og ekki síst fyrir kosningarnar, þetta var mánuð fyrir kosningar 2003 og síðan þessum mælingarniðurstöðum Evrópusambandsins næsta ára eftir. Stefán Ólafsson hélt fram að fátækt er mest á Íslandi 1997. Evrópusambandið segir að fátækt á Íslandi hafi næst minnst á Norðurlöndum og raunar í Evrópu allri árið 2004. Það eru til þrír möguleikar, það að fátækt hafi verið ofmæld áður. Annar möguleik að fátæktin sem vanmæld hjá Evrópusambandinu en hún stuttist auðvitað við tölur hagstofunar. Og þriðji möguleikin að allir hafi rétt fyrir sér og fátækt hafi snar minkað á þessum 10 árum sem við erum að tala svona nokkurt veginn. Og ég tel nú sennilegast að fátæktin hafi áður verið ofmæld og hún hafi líka minkað talsvert. En við áttum okkur að því að þessar mælingar Evrópusambandsins voru eins og hugtak Stefáns, hlutfalsileg fátækt. Og ef svo eins og ég benti hér áður, þá voru lífskjör í krónum, í kaupmætti, í hvað þú gast verið með að gæðum, þá var það sennilega bara hið besta í heimi á Íslandi. Og ég ljósi þess að dálítið einkennilegt að fátækt skildi vera mjög mikið umræðefni ef að fátækt var eitthvað minnsta vandamál Íslandi af öllum löndum í heiminum á þessum árum 2003-2004. En síðan árið 2007 þá breyttist umræðefni dálítið. Það eiginlega varð augljóst held ég að fátækt var hér ekki mikil og það aldrei ástæða til að gera lítið úr fátækt. Og fátækt raunverulegt vandamál eins og John Rawls og Georg Wilhelm Friedrich Hegel sögðu báðir. Það er engin ágreiningur en það var sára lítið. Og það var sagt að ójöfnuður hefði aukist á Íslandi árið 2007. En þá þurfum við aðeins að velta fyrir okkur hvorðið jöfnuður og ójöfnuður þýða. Því að þetta ekki alveg samhverf orð. Ef þið lesið Íslendingasögurnar, þá kemur ljós að ójafnaðamaður ekki maður sem er andstæður jafnaðarstefnu okkar daga. Ójafnaðamaður, það maður sem neytir aflsmunar, sigur um rangslitni eða ofríki. Það kemur fram hvað eftir annað í Íslendingasögunum. Og orðið jöfnuður í íslensku merkir ekki eingöngu niðurstaða, heldur getur líka merkt jafnar leikreglur. Þannig að það getur verið í samræmi við jöfnuð að við erum með 2 knattspyrnulið og annar þeirra skorar 10 mörk og hitt skorar 2 mörk. Og það eru auðvitað misjafnt hvað liðin skora,
en það eiga síður jöfnuður vegna þess að það voru jafna leikreglur. Þeir voru það var eitt sem að var látið yfir alla ganga og allt fór eðlilega fram. Sama að segja þegar þú ert með tvær stúlkur sem að salta síld á Siglufirði. Önnur saltar ofan í 20 tunnur og hinn saltar ofan í 10 tunnur og þær eru í ákvæðisvinnu þannig að önnur með tvöfalt hærra kaup en hinn en það engin ójöfnuður. Í þeim skilningi það sé rangsleitni eða ofríki. Það hins vegar ójöfn niðurstaða. En síldastúlkurnar tvær þóru jafnar fyrir leikreglunum í þeim skilningi var jöfnuður. Og orðið íslensk orðið jöfnuður, það samsvarar helst ensk orðinu equity þetta. Þess vegna tel ég persónulega og hef nú mælt fyrir því en fyrir daufum eyrum að það sé ekki eðlilegt hjá okkur að nota mikið orðið jöfnuð og ójöfnuð í sambandi við þetta, heldur eigum að tala það sem raunverulega gerast, sem að tekjuskiptingin ójöfn. Vegna sem við getum allir verið sammál það að ef þessar tvær stúlkur á síldarplaninu, önnur eru með tvöfaldar tekjur á við hinar, þá tekjuskiptingin eða tekjudreifingin á síldarplaninu ójöfn. En við getum sko líka verið þeirra skoðunar einhver okkar að það sem bara ekki athugavert við það að sú sem salti í 20 tunnur hún fái tvöfaldar sem hinn sem að saltar í 10 tunnur geri ef þeir eru að vinna á sama tíma og það eru sömu gæði á vinnunni. Og ójöfn tekjuskipting þarf ekki nauðsynlega að merkja fátækt síðan að svo. Þannig að ég hef lagt það til að við myndum nota jafna og ójafna tekjuskiptingu og sleppa jafnaðar hugtækinu úr þessu því að það líka gildislaðið. Ef við ætlum að tala sömu hlutina. Nú, ójöfnuður varða kostningamáli árið 2007 því að var haldið fram að hér hefði, sem sé, góðærið hefði ekki komið öllum til nota og það verið hópar sem væru afskiptir, jafnvel útskúfaðir eins og Hegel myndi hafa haft áhyggjur af og ef við skoðum aðeins betur eina fulleringana þá sjáum við hann að hann sart á hvítu í grein Leimst á voru Íslendingar og svipuðu róli í skiptingu tekna og lífskjara og frændþjóðirnar á hinu Norðurlöndunum. Árið 2004, ég ætla aðeins að leggja áherslu þetta, árið 2004 Ísland hins vegar komið í hóp ójafnari þjóðan í Evrópu og nálgast Bandaríkin óðfluga. En þeir hafa verið með ójafnustu tekjuskiptingu í hópi ríku þjóðan á Vesturlöndum. Hvernig mælum við tekjuskiptingu? Ég ætla að benda það, ég tel mun ekki vera einn sérstakan sérfræðing eða starfræðing eða tölfræðing eða neitt. Ég reyni nú bara að beita því brjóstviti og þeirri heilbrigðu skynsemi sem ég hef til þess að ræða þessi mál. En það veit ég þó að það eru til margar mælingar aðferðir. Og ein þeirra svo kallaðu gínistuðull. Og hann þannig að ef allir væru með jafnartekjur þá væri gínistuðullin 0. Og ef einn væri með allar tekjur en allir aðrir með engar tekjur þá væri gínistuðullin 1. Og það merkir auðvitað að ef við erum með aldursdreifingu sem þannig að við erum fyrst í skóla og svo förum við að safna skuldum og svo förum við að safna eignum, eins og gerist í lífsringnum hjá langflestum, þá þegar að þeirra ástæðu þá verðum við að talsveita ójafna tekjuskiptingu. Og fræðimenn, eins og Ragnar Árnason og fleiri, hafa bent á ýmsa annmarka á gínistuðli sem mælingu á fátækt og tekjuskiptingu. En ég held samt að þetta sé bara góð og gild aðferð, bara eina mörgum, við þurfum bara að hafa í huga, það til fleiri aðferðir og það ekki datúið eftir þessa aðferð. Og hér sjáum við gínistuðluna sem að fylgdu með þessari grein eftir Stefán Ólafsson sem að ég vitnaði hér áðan. Og hann hélt í fram eins og þið munið að árið 2004 þá hefði tekjuskiptingin, ég kýsa kallaði frekar tekjuskiptingu, orðið ójafnar á Íslandi en annars staðar. Hér sjáum við þarna lengst til hægri tvær súlur, það Ísland árið 1995 og Ísland árið 2004. Og síðan sjáum við þarna Svíþjóð, Danmörku, Finnland, Noreg og Bretland. Sjáum við það og síðan tók aðrir undir þetta og sagði að við varum að leið úr norræna hagkerfinu yfir í engilsaxneska hagkerfið og þessar tölur sýndu það. Og það það sem kom fram í þessari grein sem ég las upp bara áðan. En svo við til að í viðamikilli lífskjarakönnu sem Evrópusambandi gerði, þá voru gínistuðlarnir reiknaðir út og þá kemur allt annað fram. Hér sjáum við það. Það kemur fram að tekjuskiptin síst ójöfn í Svíþjóð, síðan í Danmörku, síðan á Íslandi. Hún aðeins ójöfnar í Finnlandi og ójöfnust í Norri árið 2004. Og hún eins og við varum að búast ójöfnust á Bretlandseyjum. Sem endur spegla það sem við vitum að stéttaskiptingar mikil og tekjuskiptingi ójöfn. Það vita allir sem hafa búið í Bretlandi. Þið sjáu að þetta allt önnur mynd heldur en fyrirmyndin. Hvað veldur þessu ósamræmi? Það eins og hefur nú komið fram að það var verið að bera saman ósambærilega hluti. Í sínum gínistuðlum
sem voru sjálfur sér ekki drangt reiknaðir. Þá gerði Stefán Ólfsson ráð fyrir söluhagnaðar hlutabréfum. Og í því úrtaki sem var notað hjá Hagstofunni þá skipti það verulegu máli og breytti niðurstöðuna talsvert mikið. En Hagstofa Evrópusambandsins í sínum útreikningum og í þeim tölum sem voru með fyrir aðra þjóðir þarna áðan sleppti söluhagnaðar hlutabréfum út. Og til þess eru ákveðin rök sem eru þau að söluhagnaður eru óreglulegur hagnaður, það kemur til dæmis fyrir að menn leysa út ævisparnaðinn sinn uppsafnaðan á einhvern tíma og þá eiginlega dálítið óeðlilegt að tala það ef hann selur búðina sína sem hann búinn að vera að byggja upp í 40 ár þegar hann 70 að það séu tekjur hans á árunum sem hann verður 70 það miklu frekar uppsafnaður ævisparnaður. Þess vegna það að söluhagnaðar hlutabréfum oftast sleppt í slíkum tölum. En það ekki aðalatriði, auðvitað alveg sjálfsagt að reikna út gínistuðla með söluhagnaða hlutabréfum og án þeirra, en það sem hins vegar aðalatriðið að bera saman sambærilega hluti. Þannig að hér þessi stóra bláa súla, hún með söluhagnaða hlutabréfum, en í hinnum svörtu súlunum þarna söluhagnaða hlutabréfum ekki. Og það kemur í ljós þegar að þeir gáð að þetta hefur hlotið viðurkenningu, þetta sjónarmið sem ég hélt fram í umræðum árið 2006-07 vegna þess að Stefán birti núna í tímariti stjórnmál og stjórnsýslu, grein, árið 2012 og ég leiði mér að birta hér mynd af hlutagreinarinnar þar sem segir Íslandi þarna nálægt meðaltali OECD-ríkjana 2007 og myndi sína miklu aukningu frá 2004. Íslandi í 16. sæti árið 2007 en hafði verið, og ég ætlar ekki áhersla það, en hafði verið enn á svipuðu róli og hina norrænu þjóðirnar 2004 sem nákvæmlega það sem ég sagði og átti í deilum við aðrum en hafði verið enn á svipuðu róli og hina norrænu þjóðirnar 2004 Annað kosningamál fyrir kosningarnar 2007 snerist hag aldraðra og því var haldið fram að í opinberum tölum þá væri hagur aldraðra ofmetun á Íslandi því að norræna tölfræðinefndin hafði birt skýrslur það að lífeyristekjur væri hér hærri heldur en á Norðurlöndunum fjórum og það var dregið í efa en það sem kom í ljós hér eru lífeyristekjurnar eins og þeir eru sem opinberu tölum í kaupmáttar leiðréttum evrum árið 2004 og hér kemur það í ljós að lífeyristekjur á Íslandi eru þær hæstu á Norðurlöndunum eftir þeir reiknireglum sem Norræna tölfræðinefndin og Hagstofa Íslands notuðu. Síðan sögðu sumir, en það eru til allt aðra tölur og þær sína allt aðrar meðaltekjur. En hvers vegna var það? Ég ætla kannski aðeins að skýra þessa glæru líka. Eitt sem styrkti það að hagur aldraðra verið tildel og góður Íslandi var að síðan komu skýrsla frá Evrópusambandinu og þar sást að fátækt meðal aldraðra væri hinn minnsta á Íslandi í öllum löndum Evrópu og það væntanlega í öllum heiminum. En hvað olli þessum deilum? Það sem olli þessum deilum var að við getum gert ýmislegt til þess að reikna út lífeyristekjur. Við getum tekið allar lífeyrisgreiðslur og deilt í það með fjölda þeirra sem að þáðu lífeyri. Og ef við gerum það, þá kemur í ljós að lífeyristekjur í Íslandi eru þar hæstu á Norðurlöndunum. En ef við hins vegar förum að tala allt aðra stærðin eins og til dæmis lífeyristekjur á mann, þá koma miklu lægri tölur fyrir Ísland heldur en annars þar á Norðurlöndunum vegna þess að sérkenni okkar miðað við Norðurlöndin að það svo margir á Íslandi sem vinna til 70 og jafnvel yfir 70 og taki ekki lífeyri. Og árið 2004 þá voru þeir 5.000. Það voru 31.000 manns á lífeyris aldri en það voru 5.000 af þeim sem ekki tóku lífeyri. Þannig að allar jafnaðatölur þær verða lægri fyrir Ísland jafnvel þegar búið er að leiðrétta fyrir því. Að lífeyrisþegar á Íslandi eru hlutfallslega miklu færri heldur en annars staðar á Norðurlöndunum því að við erum yngri þjóð. Ég held að þetta hafi verið rangt að bera saman misjafnlega reiknaða gínistuðla 2004 og að það hafi líka verið villandi að taka ekki tillit til þess að lífeyrisþegar hér voru miklu færri heldur en annars staðar, miklu fleiri sem ekki tóku lífeyri þó að vera lífeyrisaldri. Aðra tvær villur sem voru í umræðanum var að það var talað að fjármagnstekjur væri 10% en ef þú greiðir út sem arð í fyrirtækjum þá þetta greiða því skatta og þá það 26,2% og ýmsar aðrar tegundir fjármagnstekna eru þannig
að skattgreiðslurnar eru í raun miklu hærri heldur en þessi 10% þannig að það ber á sér áróðursblæ að tala að venjulegt fólk greiði 36% en þeir sem að lifa fjármagnstekjum 10% því að það var miklu meira sem það fólk raunverulega greiddi í skatta. Síðan var talað að skattleysismörk hefði ekki verið hækkuð og það hefði þýtt dulbúna skattheimtu en þá var ekki tekið með í reikninginu svo Sveinn Agnarsson hagfræðingur bent á að lífeyris sparnaður hann var gerður skattfrjáls þar að skattgreiðslum á honum frestað sem þýtti að skattleysismörkin hefði raunna hækkað. Þetta auðvitað dálítið flókið en þetta sýnir vel að tölurnar eru þannig að þú verður að rýna í þær. Síðan þegar kom í ljós að það hefði verið gerð reikningsvilla í því hvernig tekjuskiptingin á Íslandi með gínustöðlum var reiknuð. Þá var brugðað það ráð í umræðunum að hætta að bera Ísland saman við Norðurlöndin því að kom í ljós að við vorum bara á svipuðu róli og hinn Norðurlöndin eins og kemur fram í þessari grein sem ég vitnaði frá 2012. Þá var farið að bera Ísland saman við Ísland áður. En segir það okkur mjög mikið vegna þess að tekjuskiptingin allstaðar á Norðurlöndunum, hún varð ójafnari á 20 árunum sem að við erum að tala svona þessu tímabil öllu og í öllum heiminum og það ennþá deilt um það að rætt það milli fræðamanna hvernig á því stendur. Þannig að það engin frétt að tekjuskiptingin hafi hér orðið ójafnari heldur en hún hafi verið hér áður. Það hefði hins vegar verið frétt sem reyndist ekki vera frétt ef tekjuskiptingin hér hefði verið allt önnur heldur en annars á Norðurlöndum. Annað sem að ég bent á umræðunum að væri kannski aukatriði það var að ég ætla að taka fram að langflesta tölurnar eru þannig að við erum allir sammála öll fyrir gefið öll sammála þær tölur. Við erum öll sammála til sem það að tekjur hinna tekjulægstu jukust ekki eins hratt og tekjur þeirra tekju hæstu á þessum árum frá 1995 til 2004. En er það aðalatriði ef við erum hlynnt jafnaðarstefnu Jóns Rawls? Ekki aðalatriðið hvar íslenskir tekjulegstu einstaklingarnir eru í samanburði við tekjulegstu einstaklingarnir annars staðar og það kemur í ljós þegar það skoðað að tekjur hérna tekjulegstu jukust hraðar á Íslandi heldur en í langflestum öðrum löndum nema Noregi og að satt að sé að jukust tvöfalt hraðar á Íslandi heldur en meðaltalið var í OECD löndunum. Það atriði sem máli skiptir. Síðan annað atriði sem að var í útreikningunum, það að meðaltala bótum á Íslandi lægra heldur en annars staðar á Norðurlöndunum. En það meðalans vegna þess að bætur á Íslandi eru tekjutengdar. Þannig að bætur sem þeir tekju lægstu fá, barnabætur til dæmis, voru árið 2004, hærri heldur en í Svíþjóð, en meðaltalið var lægra, af því að það skertu svo mikið hjá þeim tekju háu. Og spurningin svo hvort við erum hlynnt í að vera raunverulegi jafnaðamenn að vera að greiða barnabætur til þeirra sem eru mjög efnaðir. Ég að koma að lokum þessa fyrirlestrar á bara eftir örfáa glærur. Ég rifja upp að áhyggjuefni Hegels var útskúfun, firring eða vonleysi. Það að segja tilværi hópir í þjóðfélaginu sem að væri bara ekki þáttakandi í þjóðfélaginu, fylgdi ekki til ábyrgðarkenndar og samkenndar. En þá minni ég á það að tækifæri til þess að komast út úr fátækt á Íslandi voru meira en annars stað, því hér var minna atvinnuleysi, miklu minna atvinnuleysi heldur en í öðrum ríkjum OECD. Og sem betur fyrir var minnur langtíma bótaþega hér heldur en í Evrópu og Bandaríkjunum. Og sumir, ég skal fúslega játa það stjórnmálaágreiningur það, sumir telja að það sé mikilvægara að fjölga tækifærum fólks til að brjótast út úr fátækt heldur en að auðvelda því með bótum að sitja föstu í fátækt. Ég skal fúslega játa að þetta ágreiningsefni. Sumir eru þeirra skoðunar að það eigi að auðvelda fólki að sitja föstu í fátækt. En aðrir eru þeirra skoðunar þeir opna leiðir fyrir fólki út úr fátæktinni svo að getur brotist út úr henni. Og ef við veltum fyrir okkur áhyggjuefni Rawls, sem var hvar eru henni verst settu best settir, hvar er lágmarkið hæst, þá alveg ljóst af því sem áður hefur verið sagt að það í þeim hagkerfum sem eru frjálsust, það ekki alveg beintengsl, en í stórum dráttum eru frjálsustu hagkerfin sem bjóðu upp á bestu lífskjörum fyrir þá sem eru fátækastir. Og ég hérna leiti rökað hér á þann að sennilega var hagur hérna verst settu, við skulum segja þeirra 10% sem eru tekjulægstir, sennilega bestur í heim á Íslandi árið 2004. Ég held að sé ekki neitt annað land sem við getum fundið þar sem að hagur þeir í krónum eftir mælikvarða Rawls var bestur. Og ég ætla að fá að benda á eitt í því sambandi vegna þess að sú velmegun sem var fyrir 2004 var ekki tekin að láni að lánsverðbólan hófst það bil 2004 eftir það og hér breyttist þjóðfélagið úr lýðræði, auðmannaræði, plútokratíu sem lýst mjög vel í ritum Platóns árunum og kórentartekinsum dæmi árunum 2004 til 2008. Margir menntamenn í Háskóla Íslands
börðust með forseti Íslands og fleirum gegn því til dæmis að stór fyrirtækjum og skoðanamótandi áhrifum þeir eru sett mörk, þetta þekkjum við, frá 2004 til 2008. En hagur hinna verst settu batnaði örar á Íslandinni flestum öðru löndum, jafnvel hótt hagur hinna best settu hafa batnaði enn örar. Í stórum dráttum til dæmis, þó ég nú talaði aldrei ágreining minn á Stefán Sólarssonar, hann í raunin ekki tölurnar eða þróunina? Nema í nokkrum atriðum sem að mér finnst villandi að draga fram eitt í stað fyrir annað. Hann ekki það. Hann miklu frekar hvernig að túlka það og hvað heimspíkilegu viðhorf við höfum til þessara talna. En mér langaði aðeins til þess að sýna hér á mynd hvers vegna ég tel að við eigum að miða við árið 2004 þegar lánsveðbólan byrjar og þegar velmögnun tekin að láni. Því þessi mynd mjög skýr. Hér sést bara að það springur allt upp úr 2004 þegar auðmennirnir ná völdum og lánsveðbólan erður. Og þessi lánsveðbóla, hún verður visslega til þess að tekjumunurinn á milli þeirra sem að geta tekið sér lán og eru tengdir fjármálakerfinu og bankageiranum tekjumunur þeirra og annarra verður mjög mikill árin 2004 til 2008 eins og kemur fram í þessari grein eftir Stefán Ólafsson sem ég vitnaði hér í sem nýbirt í stjórnmálum og stjórnsýslu en þessi mynd hér hún alveg sérstaklega sterk til þess að sýna hvað hér að ræða og þá komum við í rauninni að síðasta atriðinu á dagskrá við höfum verið að fara frá árinu 2004 til ársins 2012 úr kerfi A sem við sjáum hérna fyrir neðan. Það sem fátæku höfðu það ekki, það sem var mikill munur á hennum fátæku hennar ríku, en þeir fátæku höfðu það samt betra þá í krónumtalið, kaupmætt og öðru slíku, heldur þeir hafa núna. Í kerfi B, þar sem að þeir fátæku hafa það eins verra heldur en áður, en þeir ríku hafa það talsett miklu verra en áður. Og maður veltir fyrir sér þegar maður horfir á þessi tvö ríki, þessi tvö ástönd A og B, Hvort skildu nú verið betra fyrir hennar fátæku að það séti aldrei mikið til að ríku fólki sem mjög ríkt og skapar atvinnutækifæri og skapar leiðir fyrir fólk út úr fátæktinni eða hafa þjóðfélagi þar sem kjörur virðist vera sælir sammeiginleg eymd.